O gael mynegiad algebraidd, fel 5x tynnu 2y yn fan hyn, mae'n bosib cyfrifo gwerth y mynegiad o wybod gwerth y llythrynnau sy'n ffurfio'r mynegiad yn fan hyn x ag y. Nawr, er enghraifft, ystyriwch y sefyllfa pe bai x yn 3 ac y yn 4. Wedyn, mae'n bosib gofyn beth fasa gwerth 5x tynnu 2y. Wel, os yw x yn 3 ac y yn 4, yna mae 5x tynnu 2y yn golygu fod ni'n gwneud 5 lluosi efo x, sydd yn 5 lluosi efo 3. A wedyn dwi'n tynnu ffwrdd 2 lluosi efo y, sydd yn 2 lluosi efo 4 yn yr achos yma. Na fe ddiweithio allan y symud lluosi gyntaf, 5 lluosi 3 yn 15, 2 lluosi 4 yn 8, a mae'n rhaid fi gofio ond mae'n rhaid fi'n gwneud 15 tynnu'r 8, sydd yn atab 7 iddo fi. Ond ar y llaw arall, pe bai x yn 7 ac y yn 6, yna byddai gwerth 5x tynnu 2y, mae'n siŵr, yn wahanol. Na tro yma, mae 5x, 5 lluosi o x, yn golygu gwneud 5 lluosi o 7, ac yna tynnu ffwrdd wedyn 2y, 2 lluosi o y, felly fy nhyn 2 lluosi o 6. Nawr y symud lluosi, 5, 7 yn 35, 2, 6 yn 12, ac yna tynnu 35, tynnu 12 yn rhaid atab 23 ar gyfer gwerth y mynegiad. Nawr, enghraifft gwahanol yn fan hyn nawr, mae gennym fi 5 mynegiad algebraidd gwahanol yn fan hyn, a beth dwi eisiau gwneud ydy amnewid i fewn y gwerthoedd x yn 3, y yn 4 a z yn 5 i fewn i'r mynegiadau yma. Wel, yn gyntaf, x di sgwario, ystyr hwnna efo x yn 3 ydy gwneud 3 di sgwario. Nawr, 3 di sgwario, ystyr fan hyn, di 3 lluosi 3, felly 9 ydy gwerth x di sgwario os di x yn 3. Nesaf, 3 y di sgwario, ond mae hwn yn golygu 3 lluosi efo y di sgwario. Ond wedyn, os di y yn 4, mae y di sgwario yn mynd i fod yn 4 di sgwario. Felly 3 y di sgwario, 3 lluosi y di sgwario, yn fan hyn, 3 lluosi 4 di sgwario. Wel eto, 4 di sgwario ydy 4 lluosi 4, sydd yn 16. 3 lluosi 16 sy'n rhaid gwneud felly. Nawr 3 lluosi 16, na'i llai wneud yn y pen, fel dwi'n gallu wneud i gael 48, neu sy'n chi'n gallu wneud swm lluosi bach ar y ochr, 16 lluosi fy 3, 6 3 yn 18, 1 3 yn 3, adio 1, a cael y 48 yn y ffordd yna. Wedyn, x y di'r mynegiad nesaf, x y yn golygu x lluosi efo y. Yn fan hyn felly, efo x yn 3 ac y yn 4, mae'n golygu wneud x sydd yn 3, lluosi efo y sydd yn 4, a mae hynny yn 12. Wedyn, mae gennym i 7 y z, sy'n golygu 7 lluosi y lluosi z. Felly 7 lluosi efo y, beth yw y, 4, a lluosi fo z, beth yw z, 5. Nawr, gynnu o beth yw hwn. Mae 7 lluosi 4 yn 28. Ac yna 28 lluosi fo 5. Wel eto, na'i lle yn gwneud yn y pen, neu efallai yn gwneud swm ar ochr yn hyn. 28 lluosi fo 5. 8, 5 yn 40. 2, 5 yn 10. Adio 4, 14. Felly yr ateb terfynol yn hyn, 140. Un arall, beth fyddai xz adio 5 i gyd dros y? Wel, rhaid i'r rhifau fewn yn gyntaf, mae xz yn golygu x lluosi z, felly fan hyn, 3 lluosi 5. Ar top y fraction wedyn, dwi angen adio 5, ac yna mae y gyd dros, felly mae y gyd yn cael ei rannu hefo y, sydd fan hyn yn 4. Mae gweithio hwn allan yn awr. Yn gyntaf, mae 3 lluosi 5 yn 15. Rhaid gweddill y swm i fewn. Yna, mae 15 adio 5 yn 20. Ac wedyn, mae 20 dros 4 yn golygu gwneud 20 rhannu hefo 4. Ond mae 20 rhannu hefo 4 yn 5.
Nawr, eich cyfle chi yn awr I amnewid gwerthoedd I fewn I fynegiadau algebraidd, rhowch gynnig ar y cwestiynau dych chi'n weld ar y sgrin. Efallai rhowch pause ar y fideo, estynwch darn bapur a pensil allan, ac ar ôl I chi drio'r cwestiynau eich hun, dyma nhw wedyn yr atebion cywir er mwyn I chi gael gwirio. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.